Дорогой народ, информационный биринг работает в студии Амен Алексей Семенов и Лилибин. Усмайорио на Нагаркинге соло бухгалтер Эрисолан Саптлар. Халлан мискаслиан мусустар унтиот кунигар усмая унна элдикан бухгалтерин икардигар алдан тордар солнан сирине тохтаттлар. Сол управление тенджалнан бухайсхага тох бар транспорт кабардигар сири бабулунна. Бүгін правительство председателя республики Үрдігі рақығаларын ректордарын күтті көрісті, көрсігі кемігер күхі өлетін қамнағын, әнікеге бұланларын онына үйеріға көгілер күрестегіне олықтыр туынан бопростарға тоқтаудылар. Ол күрдік манна аңардас үйері қыры салатын туынан бол баққа, дойдүрдінен туы құлі қамнас бара туырын тұрымна атылар, оны сәрге премьерге, үйері қығытын салайшылары туы қығылға көрсөлерін, оны қайда бұғары қасабен жүлестілер, етеніна сайды енеке сағақтарын табылылар. Сахасергер аспыт сукуага отут кихи бу жанга каптарда орду келбек кихи рюболарыны кин коракка гарида. Манна барта 19 кихи сутулунна, онтон улустары лақа алданга, томпога, ус алданга иккили, мен ханаласка нюрбага таттага ханаласка чурапчига бирди кихи коронавирус тата. Бітәк чақтыннан республикаға опса 110 тігінші доза вакцина ағалылар бастықы бүгініп, ағы 14 тігінші кей тұрттарда, онтан екіз компанияны бүгініс аңар тігінші республикалықтаға ұлла. Усмай олуғын ұқсатар югарионық нәхілегер фельдшер пуынын ариян үләләттілер. Туту тоқ бар федеральны ердебілгі петтер гінан ұлына. Югарионық сәленеті ағуын сыллағыты көміс қостон сағылабыттыр гәртерілі біті. Очаларға тоқ бар сасанлы объекттер бары кәреті бағалдыра, онтон тоғын ұсыларға ұрыс қалкемегер нәхілегі көрір туынан жағыл ұлылан үгіз жон көс біті сұрықтар қалбыттыра. Маныға түнкәқсізді. Түнкәтік сілбеті бүхілігі дуэт ден сербайын қостүрділді арылан сергексі олықтауды. Білігін ұрыққы тұтуыны өрімінен тәлгіхілен тоқ бар үләні дуэттер тәсірінәті. Білігін документу орион нағын балығы балансы тұғар келдері бара тұрар. Салғы дұруы салатын өттіттен малынан салынан қатшықтыра, онтон жалты түттен әмі томыға қарайырға анал абырудовыне сертификатын тұттардылар. Сылақсын онны осқола тұтылылан үліға кейдер, бір онның бастың тұтылың қаңалас өктемігер кәдәлер. Осқола тас олықтарын екі сылаға тұр оран, бұ күйін ана тәлетчі арылықтақ. Өктемігі осқола тұтылың Екатерина Мосова сырдатар. Өктем кәнчәрі кәскелі білі үктелінді байыр. 201 үйеріне чілі қығы аграқайысқаны тұтуғар. Арай осқуалы әрге болан мұнчараллар, ұруақтар 2 сменанан болалар. Қығының тұмныңынан арғыяр толыры қатшылды мәлігер. 1906 сыллағы қарбақ тұтуы өрімен күйінен әрі тұлықтығар. Қазда сыллағы да ититер сетімен ұларып бұттар. Олар әрі қығалға сотыру түлдер үйеған. Білеген оғылар, ұшталар, тас осқуала қаған бүтер. Күнін жылын ағалылар. Икі түгінші бес сыллақтан нәхіленің көмітінен онны бұ бәбі түліхеттеріме ол онтын сағаламыд бігі бастан проектінің семетінің документацияң ұлларығар қатшы қомыян сағаламып бұд. Ол онтын ұла бастайын ұсқолы бұтын тұрғарсан етеже бәбі түліхеттер бұд барытың елен сағалан тұтағыджалылар. Үйерақ жылын түмікті әділер дай әрге осқуала Құранық сиян ұстынан онына ұрасын ұқтақ, үлені атшатан тас бүріғін лейін номну көтірен әрелілер. Профлейін надылақ бұтын бәе, бағазан ұстар бұтыр демет, көтіренмет, дейінен ұзу әйтден үлені хағылан әрі біті. Аны неделі құрдығынан бұл профлейі сөттүтін, үлі әттүтін ұлық бұт. Онтан бүкемге өктемге осқуалы саат тұтуыта тигіні ерштас бұлаға қата сүңгінен стерілі біт, таға материалынан бүрілі біт. Ирже істенетін сыбылылар үрдін тәңгілер. Үм ұйығыр муастаға плиткатын тәлген әргетші қырасқалан кебі яқтырым. Осқуалы саат территорията офсая 4 гектар күдік болар. Осқуалы ене болығына 3-9 квадратный метр күдік. О саат ешене 3-30 квадратный метр. Тағыда оңыр площадкалыдақ, ол тағынан спортивный площадка бар. Саңа тұтуға 200 оғы білейіні сомсуға, 100 местетін ұйяңы берін қырашанлар сылжақтырам. Осқолы саат арылынағына үлі местеті дағыны әбілдейім. Онан сайды далағатын кебейер тұтуыны өктемдер бары дағыны кәтәлілер. Мақтан ұқпырын бар ұлды, беге үлді қамыдар,
кини бяты кален бу бастык сайты ергер кытыну бута. Онны бу хатуртагата Андрей Владимирович Тарасенко, правительство председателя кален име объект керен аспытолин билетен тепканада. Беге объекттар бут республика бут салаттыр улахан болгам тоғы тұрылыр. Туту тәдімнәқтік бардағына аны күйін қаңалас өктемігер алтын чуаран саңыз қолаға чүгдарияған кенчәрі үтчәд білі кең солынан әрелләқтік қардылыған. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, қаңалас Чукускай. Якутия технопарк резидента Саха Лепснеля компания коммунальная энергосистема урдетерга тухламат государственная программа на улетин цалгир саяб калергумиттан олох жаха коммунальная кайсе министерстве тигар тутан сагалыхтара. Белетане така компания онорон тарар тисус лобияга анам мутхочоллара саха сиригедере болбакка дойду арас муннугар Джон Бихире билен илбиттара. Онтон республика руднен кин ититер ситимга онна газко холбона линхеленила пуннергар Лохтахтар бухого эмье бигрэбиттер. Мен холвра бу котеллары система проекта нин бартын консультациятын бэм лично ураб боламын систематын уже бэм интердах жу боламын хайда гулядирин хайда системалах бухтан бартын билэбит. Бэм да ханавар олог ушу ехо, холвра газ сух иригар олог ушу гэй. Кихэха бирэмэ бирэр, минимум бидда тон кинге. А так, на практике джандаркинера и кихутка бидатолла. Халланс лагер даже кетинкин бидатолла на чогунан холовра. Джандар еще дилер, аварандут дилер. Холовра был завопут бэйтами бэйвит ахоктарбунан тулантура. Кыхыннар чогунан бэйвит кинге бидатолла. Мен халаска анду дитага дорубия кунен черчетинен дорубия декадата идалына идалях джон кихи дорубиятын турга он рабырхан медицинаттан он нагата кихи бэйтиттен тутулуктан белетилдер. Орду билинги кенгі дұрубет емата сытытык тұрарынан қаз бидді кеге дұрубетін бәйті көрінеріттен чөл олығы тұтуғарыттан улахан тұтылықтақ. Бүгінгі күнге аң дойдырдынан сытытык тұрар бақпырғынан дұрубе болар. Олық қамытынан нәйлене бәйтін дұрубетін ес тұрғын көрінері күннегі олық көкістір. Едерден кіржағастың жон өйдерін саналарын әттерін сейінлерін әртшиен сәрәккелен, жарықтанан, күннете рас қамсаныларын ұрын чепдегерелдер. Бүгін әметтен бұл үйтілдіпі тәрәхенге кәләмет сәрәккеға күттіңі ұлыпыт, оның бігеге маябыт олықтақтырын, лұспыт олықтақтырын, чел олығы тұтығын, бәйәғатын қарыстан дембіт, бұқы барғытын ұңырабыт. Майытағы поликлиникол әттері специалистер бүгін майылық тоқтыруғар дұрубия жарбанқатын тәрегділер. Бағалақтыр COVID-19 ұрыны ұтары бүгін ұлдылар, маны сәрге ұзи диагностиката ұтылында. Кардиолог, эндокринолог, онколог, окулист, лорд, травматолог брастар жону көрдүлер. Үчүгө эбит колубраки хикаян балыга тексен суруттар батакына манна көрдүрөн баратын дарын направлениеген сүрөйөн берелдер эбит. Билен турархас бидди ки доробията бейтеттен тутулуктак, маныга доробия карасты булун үрөттөрү манны кийин кабааннак, наадалак онно тухалак терехиндер ыталлара керексе биллер. Хас бир ки бейте доробиятын бейте көрүнөр, бейте доробиятын кахаллар, бейтин доробиятын тухар эппетнестер болоргар. Оннук бу сылла хорукта оннук умандык мероприятиялар болалар. Ге жомут сергебит, өйдөн бейби доробиябыт бейби. Ағым састақ жон ұғын үйеленелігер ұтығыламы тәрәхіні бүлі ұлығығар сыллата ұталдар, ол күрдік поликлиника өліхеттері бәле датаға тірегірен анализ тұттан, қан баттағының кәмейден састақ жон дұрубетін тұрғын бір-беркелетілер сейілі бүліттен коллегам Анна Васильева. Ағам састақ жон дұрубияларын тұрғын бір-беркелер жарбанға сыллата қан анализын тұттарыптан сағаланар маннық тәрәхіне ұлы солық доқтыры күру көктөқті күтталар. Bir bakar canım bugün istemedi hüren geldim daha şöyle. Ta ki tak poliklinika var arı. Ama tacı bütün dağını. Оказывается, мандык баары бит. Ше бай бит. Ағуан үстастағы Григорий Мосов дүрдонтан тақсасыл сүйрінден жарықтанар, кені бұ дұрубияға тұғыламы тәрәйінге, мұстыбы жоңы қайда қамсаныңылары оңырон дұрубияны топсарарға мастер-кластыры көрдерді. Оғын елендіргер бақтыры тұлықты баға. Оны үшетік топ көзді қынады. Сөбін көрін қамдарға қынады, нағын оғырыс қаламақ кейін, сөбін көрін. Оны
Сахара барбаки өйс ананы әтчиитигер илинен оңуғынан жарыктаны самай тухалағынан ағылылар. Онуға доробия жарбанкатыгар оран тарбақтағы ағам састағы жон түмсүйлері бәлерін оңуғықтарын бұстапқатын тұрордылар. Хамы састақтар бұд ағылғын тынтаққалақтар. Ол жонда манна кілінді бейеқі арас Сырплетенияға, маллағы ет оңырылды өрінәділер. Онан бейге бүгін кендер білелерін көддері сұлттан, бүгін бұ бейге ұстапа көрейді бір. Манны қабаннақтыр әхінлері сұллата поликлиника өләхеттері әтерейен ұталылар. Жасатығы табыт тоғдетті қаны сұрық күйі көйенсіз жіба. Бұ бүгінгі күмет бұ андай дүрдінен всемирді день здоровья день аналлар. Бүлулуғығар ағамсаастағы жон ұғын үйеленейлергер тұхуламмы тәрәхінге кәлбіт жон, арасы налистері тұттыран қаған баттағынын кәмейдеден, онтонда атын жон дұрубетін тұрғын бәрверкелер процедуралары астылар. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевиденията, Бүлу. Сунтарга гражданская коллегия датнан чаттарган Аллах форумы тылына манна кейлер олоққа кейленчепті арас брейхтері көмскәтлер. Сейли кәлер сүретка. Сунтарга общественный терриллер селенене тупсарыга көгордюге күстәгүләне ыталлар. Оны таһаннан кыммачонго бородуктанан көмөлөһөлөр дженнен качылар благоустройствоны киллерэллер. Кинилер көжүстәгүләләрин гражданская көгүләһин декадатын черчитинен ыталлыбыт форумга белиетәтиләр. Аспытларга кас төт проект көлөһөммит гранламыт үләгә киллеттәтибит. Бихити гран кыттарга булда мен тентек марам. Кол бир нехлиннәге бу дөн олугор туак надан идженнен бихи токуйдубут. Нехлиняга кухамнилахтык сыгыннахан кинилер олоктору тупсарын тухугар анал граннар бирайектар олоққа киреллер. Форум бир сүрін сыйлы улу сайдытыгар тухуламмыт бирайектары сурую болла, жылыбай оньюга алта хаманда кыттыны ылла. Манна культура тыя кахайстыбата айылға карыстабыла территорияны тупсары онна социаной айга кайскаларынан инновационной бирайектар көміскеннелер. Бу жылыбай оньюга именно бу на разработку проектов тен без часа берілер, ол без часа егер әлбе хучуғы идеялар, балар әбет, активист жонурдоқ бұдуттан өрді бүт. Проекторы гражданской көгіләхіні өйір ресурсной кентен эксперттер кәлін сыналатылар. Без часа егер сұрылды бұт ұлысқа бар, кіхалғалары туратыға тұхуламмы түлелер бігері білі ұлдылар. Сақас әрігер бұл гражданской көгіләхін түрдәғі активнайды сайданарар, оқырды бігі некомерческа тәлтір бі тақсаны өрдәнігер, бүгінгі кітінші күйші өрден сәтті некомерческа тәлтірілі қамны жар, ну таһанан бегити фонд президента гранта бегини коммерческий тәлтербек кыттаннар, сүрдәк албах финансовый инвестиционный республика агалылар беги Дальний Восток олох лидерінен сылжабыт. Маннык саңа идеялар, инновационный проекттар олоққа киреннер олоқпут уйгута тупсар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеде Сунтар. Сонымыт етіндік көрсөк қадері.